Shalom, hubanta haganup, bapa, inang, sonai orang tua nami na dob lansia, sonai na maposo pakon sikola minggu na dong i rumahni bei. Humbannami ijon petugas ibadah hun Gereja GKPS Padang Bulan mangkatahon selamat hari Minggu ma hubanta, janah salam sehat hubanta haganupan. Sadari on ai ma Minggu 16 Mei 2021, goran ni minggunta ai ma Minggu Exaudi. Janah topik mingguanta ai ma hatuahon ni halak parpintor. Bapa, inang, hita haganupan, ase boi inikmati hita ibadahta sadari on, dear pasirsir hita uhurta pakon kesediaanta mandihuti ibadah, marhite martonggo secara pribadi bai iananta be. Sahat teduh ipungkah hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Yesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani haganup na mandilosi ibagas hasintongan, sura-surani na mangkabiarisi isuhuni do, itangar do doruh-doruh ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na tongtong sirsir manangihon dilo-dilo ni haganup jolma na porsaya Bamu. Tenger do uhurnami, tongtong do ipardiateihon Ham pargoluhannami, anjaha ikahahkon Ham do hanami mandompakkon sagala na masa. Sorapkon Ham ma Tonduy-Mu na pansing hubagas uhurnami, ase riap hanami marsombah anjaha manangihon hata-Mu, ase lambin sintong janah pitah haporsayaonnami hubani Jesus Kristus Sipaluah hanami. Holong ma atei-Mu, paeleng Ham ma pinggol-Mu manangihon tonggonami on. Amen. Hundul ma huria. Puji ma Naibata bai ianan na pansing in. Pasangap ma goran-Ni halani pambahenan in. Dear ibagas malas ni uhur mamuji Tuhan hita marhite doding Haleluya nomor 402 ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Naibata bai ianan na pansing in, bai paratas hamuliaon-Ni. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goran-Ni halani pambahenan-Ni ampakon hagogohon-Ni. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pasangap ma tarompet, arpa pe, iranduk pakon gondang husapi pe, irikkon ma sarune, sordam pe, sonai ampakon ogung marolol pe. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah ma marhitehon ni doding na lurlur ijin. Puji ma Naibatanta, sipargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Dodingkon hita ayat na paduahon. Naibatanta, sipargogoh na tarsulur in, parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goran-Ni, ale ganup na marhosa in, ningon rupa mamuji ijin. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahata ma tarompet gear bah pe, iranduk pakon gonrang husapi pe, irik homa sarune gesor dang pe, sonai ampa ogung marolol be. Puji ma, rumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni inggo na lurlur ijin. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak anjaha parholong ni uhur hubani haganup jolma. Domma ihatahon Ham ase totap ma hanami marhasadaon, manggoluh ibagas damei ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Hurang sirsir do hanami paingatkon hasoman. Hurang do homa hanami manonggohon hasomannami. Gati pambahenannami, parsahapnami mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati hanami mamake hasoman, padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati lupa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni keluarga ampa rumah tangganami bei. Halani in ma ase roh hanami ibagas unduk pakon toruh ni uhur hu lobeiMu mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bannami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham age hasomannami jolma. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal sasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bai Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Domma iamenhon hita hasasapan ni dosa humbani Tuhan. Halani ai, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 149, ayat 1 pakon ayat 3. Ham Sipagoluh, parayak Ham ma Ahu on. Ham Sipagoluh, Ham, parayak Ham Ahu on. Sai ulang Ham mandam humbagas uhurhon. Ronsi pagoluh do tongon, baen Ham ahu anakMu tongon. Mangidah rohmu susah, putih songon bunga ma. Putih tongon, putih tongon. Mangidah rohmu susah, putih songon bunga ma. Toguh Ham uhurhon, Bamu ma tarik in. Ai langkahMu do tong na sol usihankin. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Togu Ham uhurhon, Bamu ma tarik in, ai langkahmu do tona solusihanki, ronsi pagoluh ro tongon, baen Ham au anakmu tongon. Bani darohmu au putih songon bunga ma. Putih tongon, putih tongon. Bani darohmu au putih songon bunga ma. Riap ma hita jongjong, saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Au porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Au porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Au porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Di tengah luasnya samudra, di dalam badai bergelora, Engkaulah jangkar hidupku. Tak sekalipun ku goyah. Firman-Mu terangi langkahku, sumber damai dalam hidupku, dan ku aman di dalam-Mu. Penyertaan-Mu sempurna. Sepasti mentari bersinar, begitu pun janji-Mu. Dalam segala perkara, Engkau turut bekerja. Firman-Mu terangi langkahku, sumber damai dalam hidupku. Tak sekalipun ku goyah, penyertaan-Mu sempurna. Sepasti mentari bersinar, begitu Syalom ma hubanta haganupan, Bapa, Inang, naposo, sonai homa niombah nami sikolah minggu. Selamat hari Minggu, selamat mandihuti kebaktian Minggu hun GKPS Padang Bulan. Terlebih bani nasiam na onom pe ongga mandihuti live streaming kebaktian Minggu berbahasa Simalungun hun GKPS Padang Bulan. Selamat hari Minggu ma nasiam, selamat mandihuti kebaktian. Selamat ulang tahun homa ihatahon hanami hubani nasiam na berulang tahun mulai tanggal 10 Mei das hubani tanggal 16 Mei 2021. Tanggal 10 Mei, ai ma Inang Nyonya Saridin Girsang, Bapa Oliver Bobby Reynold Simarmata, pakon Andreas Rafael Girsang. 11 Mei, Bapa Sintua Raja Herman Tarihoran, Raymond Armendo Saragih, pakon Immanuel Aldori Rapidelta Saragih. Na marulang tahun bani tanggal 12 Mei, Inang Sonang Saragih, Inang Ninik Susanti, pakon Mewita Nurangi. Tanggal 13 Mei, Marisa Menita Sinaga, pakon Bertalia Elizabeth Purba. Tanggal 14 Mei, Inang Nyonya Rasmi Dinda Manik, Inang Regina Melisa Basarian Napitupulu, pakon Abram Sinaga. Tanggal 15 Mei, Inang Nurlina Sipayung, Bapa Daniel Andi Patorsa Damanik. Selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, sehat-sehat, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Untuk tingting parduiton, i-share bani grup sektor masing-masing, mana tahu adong kesilapan, koreksi, boi langsung ihubungi bendahara kuria. Bani ari Jumat on, iadongkon hita do partonggoan live streaming dalam rangka menyambut pesta sekolah minggu, na martugas ai ma guru-guru sekolah minggu. Ipukah pukul 19.30, parambilan ai ma Sintua Alpen Saragih, paragenda pakon siboan doding Sintua Rosenta Purba, singer Karisma Purba, Sintia Sijabat, pemusik Sintua Jan Saberlan Purba, dua syafaat Risnawati Manurung. Bani ari Kamis on tanggal 20 Mei 2021, ibaen hita do pembinaan hubani parhorja, ipukah pukul 17.30. 17.30 atap pe jam 17.30. Temana ai ma keutamaan Alkitab, narasumber Pendeta Dr. Mangapul Sagala. Iadongkon hita melalui Zoom meeting, ase haganup parhorja boi mandihuti pembinaan on, baik melalui Zoom meeting, sonai homa pakon hun YouTube. Bani ari Minggu tanggal 23 Mei 2021, iadongkon hita do pesta ulang tahun sekolah minggu se-GKPS, janah ibaen hita secara live streaming. Halak ai na martugas bani panorang ai humbani seksi sekolah minggu. Sadalan hujai ipasada do kebaktian, igabung, biasana adong remaja pukul 8.30, igabung ma ase iojur hubani remaja margabung hu ibadah pukul 10 WIB. Na mangihut ai ma partumpuan PA Inang hari Selasa, ilaksanahon setiap hari Selasa pukul 17 WIB atap pe jam 5 sore secara online, ase hubani haganup anggota seksi inang, sirsir ma mandihuti partumpuan on, na martugas ai ma pembicara Inang PW Narsinta Manik, siboan doding Nyonya Sumardi boru Sinurat, dua syafaat Sintua Tiona Situmeang, editor Andri Purba, koordinator Inang Priska Sipayung. Marpadan sihol marhajabuan. Sihol marpadan marhajabuan ai ma Novia Suryaningsih Sinaga, boru ni keluarga Wardi Sinaga, Inang Maria Gandhi Putri Silitonga, hun sektor 2 kuria on, sihol mangadongkon parpadanan marhajabuan pakon Karolus Ara Luangga, anak ni keluarga Lambertus Ara, Inang Dortea Jeniman, hun Gereja Katolik Paroki Santo Stefanus Iteng, Manggarai, Nusa Tenggara Timur. Parpadanan in ibaen bani ari Sabtu 22 Mei, parmasukni pukul 10 WIB i GKPS Padang Bulan. Na mangihut ai ma barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Sintua Mularia boru Sidabutar, inang na manduhuhkon Bapa Sintua Maralus Damanik na hinan, bani ari Rabu 12 Mei 2021, janah domma isuankon i Tiga Bolon. Tonggohon hita ase keluarga dapotan gogoh janah podas tarapoh. Na terakhir ai ma, na parpudi sali, perkembangan COVID-19 bani Provinsi Sumatera Utara pakon Kota Madya Medan tetap dope martambah. Tingkat Sumatera Utara 82 halak per hari, Kota Madya Medan 37 halak per hari. Halani ai ase hubanta haganupan na mandihuti kebaktian on, iujur hanami ase mandihuti protokol na itetapkon pemerintah, mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas, dan menjauhi kerumunan. Ai ma tingting banta bagas minggu on, ihatahon hanami sali nari hubanta, selamat hari Minggu, Shalom, martonggo ma hita. Ipuji pasangap hanami goran-Mu ale Tuhan, halani mangahap ope hanami das bani panorang on, boi hanami mandihuti kebaktian nami ibagas suasana live streaming, tapi malas tumang uhur nami Tuhan, andohar bani kebaktian on hadir ma Ham, ase boi idihuti nami pandodingon tonggo, tarlobih hata-Mu na sihol bogeion nami hun juak-juak-Mu ale Tuhan. Tarpuji ma Ham ale Tuhan, secara khusus halani dear layak-Mu tambahkon Ham umur hubani hasoman nami na marulang tahun ibagas saminggu on. Iondoskon hanami sidea hu Bamu Tuhan, ase Ham ma tongtong manogu-nogu pargoluhan sidea ibagas profesi sidea masing-masing Tuhan. Harapan nami sidea boi sehat-sehat, panjang umur, berlimpah pasu-pasu-Mu hubani sidea Tuhan. Martonggo hanami ase hasoman nami na marulang tahun on pe Tuhan, boi lambin marmalas ni uhur ibagas goran-Mu Tuhan, halani domma tambahkon Ham umur hubani sidea Tuhan. Bapa na i surga, domma itangar hanami piga-piga tingting na domma ipamasa pakon na sihol pamasaon. Martonggo hanami bani kebaktian-kebaktian na sihol iadongkon hanami gereja on secara live streaming. Baik ma i Tuhan partonggoan sonai homa ni kebaktian Minggu na secara khusus na manggindangi ai ma humbani seksi sekolah Minggu ibagas na mamestahon pesta seksi sekolah Minggu Tuhan. Ase Ham ma tongtong mambere kesehatan hubani haganupan na domma itodoh mangidangi Tuhan, ase boi mempersiapkon diri mereka sebaik mungkin, ase boi tongtong mangandalhon hagogohon na hubamu Tuhan, ase boi sidea iparlayakkon Ham mangidangi bani partonggoan, sonai homa ni bani kebaktian ari Minggu Tuhan. Martonggo homa hanami Bamu bani rencana pembinaan parhorja bani hari Kamis on pukul 17.30 Tuhan, ase Ham ma tongtong na mamasu-masu pembinaan on boi mardalan ibagas na dear, Ham mamasu-masu jaringan na ipergunahon hanami, ase boi mardalan Zoom meeting pakon humbani YouTube Tuhan, ase haganup parhorja homa boi mandihuti pembinaan on Tuhan. Sonai homa hanami martonggo bani Bapa Pendeta na sihol padaskon sebagai narasumber Tuhan, ibagas persiapan demi persiapan, ase Ham ma tongtong mambere pambotoh hubani Tuhan, ase tongon Tuhan aha na ipadasni boi tongtong ihorjahon hanami haganup. Bapa na i surga, martonggo do hanami homa ni Bamu bani keluarga na ibagas pusok ni uhur, ase Ham ma tongtong mambere pangapa hubani sidea Tuhan, ibagas na masa, orang tua, simatua, na domma parlobei manadingkon Tuhan, ase margogoh sidea mandompakkon na masa on. Bapa, taringat hanami homa Bamu bani anggota kuriaMu na ibagas parnaburitan, atau pe ibagas pemulihan, ase Ham ma tongtong mambere hagogohon hubani sidea Tuhan, pasu-pasu Ham tambar na ipangan sidea bani pihak medis, ase boi Tuhan gabe dalan mambere hamaluman hubani sidea Tuhan. Martonggo hanami bani Nyonya Sintua S.D. Sipayung, Inang Nyonya Gustaf Purba, Inang Nyonya Jamurdin Sinaga, Inang Pendeta Inida Girsang, Bapa Sintua Tarihoran, Bapa Sintua Jeksiner Damanik, Nyonya Sintua Firman Saragih, Inang P.W. Sortali boru Sinaga, pakon na legan na lang isobut hanami goranni Tuhan, ase Ham ma tongtong manatap sidea Tuhan ibagas hatuaon, ibagas pemulihan, ibagas na galek angkula ni sidea Tuhan, ase Ham ma tongtong mambere hatoguhon haporsayaon hubani sidea, bahasa Ham dassa pangarapan sidea ibagas kondisi aha pe na idompakkon sidea sonari on Tuhan. Bapa, tongkin nari sihol ma bogeion nami hataMu na ipadas ni juak-juakMu Bapa Pendeta Jimmy Sumbayak, ase torangi Ham ma pikiran nami Tuhan, paboyoi Ham ma uhur nami ase boi hataMu in marbanggal marbuah ibagas ari-ari goluh nami Tuhan. Bani kondisi bangsa pakon negara nami on pe Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, terlebih ibagas mandompakkon pandemi COVID-19 on, totap dope ibogei nami Tuhan marhitei data bahat na terdampak, na hona COVID-19 on Tuhan. Ase haganupan sidea ibagas perawatan, Ham ma manopang sidea Tuhan, mambere hagogohon, semangat melewati masa-masa sulit. Porsaya hanami Tuhan, tanganMu na gogoh in ma mambere hamaluman hubani sidea Tuhan. Bani kondisi bencana alam banjir, terlebih i Parapat pakon tempat-tempat na legan pe Tuhan, bere Ham ma homani hubani sidea na terdampak hagogohon, ase boi Tuhan, boi manjalo kondisi bencana banjir na idompakkon sidea Tuhan. Bapa na i surga, sonai homani bani pemerintah nami, bani tingkat pusat sampai daerah, Ham ma tongtong mambere hagogohon bani sidea, ibagas mamimpin hanami Tuhan, ase boi ni sidea mambere contoh na baik hubani masyarakat, mambere pikiran sidea, kemampuan sidea, jabatan sidea untuk kesejahteraan masyarakat Indonesia, Tuhan. Bapa na i surga, mangahap do hanami, Tuhan, ibagas sagaleakon nami bahat dosa na ihorjahon hanami, Tuhan. Daroh-Mu na mardurus Golgata in ma, Tuhan, na mamborsihkon hanami humbani haganupan salah, baik pangabak nami, panonggor nami, Tuhan, ase talup hanami i lobei-Mu, Tuhan. On ma tonggo nami, Tuhan, ipadas hanami bagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan sipagoluh hanami. Amen. Sihol ma tangaronta ambilan banta sadari on, halani ai pasirsir hita uhurta, marhitei doding Haleluya nomor 115, ayat 1, ayat 3 pakon ayat 5. Sadokah ho i tanoh on, papintor uhurmin, padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhan in. Sadokah ho i tanoh on, papintor uhurmin, padingat-dingat ma tongtong nidok ni Tuhan in. Buei do hadearon in patubuh in tongtong, pausi dirimin hujin, bahen uhurmin sintong. Sai tiru Tuhan Jesus in, na roh manghophopkon. Pambahenan ge hata-Ni in, hagoluhanmu do in. Dodingkon hita ayat na palimahon. Sai tiru Tuhan Jesus in, na roh manghophop ho. Pambahen ni ge hata-Ni in, hagoluhanmu do. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuran, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta, tarsurat bani buku Pasalmen bindu 1, ayat 1 das hubani ayat 6. Sonon ma ihatahon. Hatuaon ni halak parpintor ampa hamagouan ni halak parjahat. Martua ma halak na so ra mangihutkon ria ni halak parjahat, na so ra jongjong bani dalan ni pardousa, anjaha na so ra hundul bani tumpuan ni halak sipanrisai. Tapi nini Jahowa do harosuh ni uhurni, sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan, na marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus, anjaha sagala hinorjahonni manjadi do. Seng sonai anggo halak parjahat. Tapi songon lapa-lapa hinabangkon ni logou do sidea. Halani ai, seng tahan halak parjahat i lobei ni paruhuman, sonai homa pardousa ibagas humpulan ni halak parpintor. Ai itanda Jahowa do dalan ni halak parpintor, tapi sai maseda do dalan ni halak parjahat. Sibarjai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, tontu lang adong hata terlambat tene. Parlobei ipadas hita selamat hubani hasomanta na merayahon Idul Fitri, bulan penuh rahmat. Sendohar Tuhan mangkasomani sidea ibagas na merayahon Idul Fitri ai tene. Daoh ma naborit, secara khusus naborit COVID-19 humbani sidea, sonai age hita haganupan. Kuria na hinarga ni Tuhan, topik ni ambilanta ai ma hatuahon ni halak parpintor. Hotop igambarhon bahasa goluhta songon bani sada pardalanan. Goluhta ai ma songon sada pardalanan na menuju sebuah tujuan. Tontu bani pardalanan, Bapa Inang, buei pahara-pahara na maningon iidah hita. Ada banyak komponen yang menjadi pertimbangan dan pilihan-pilihan bagi kita. Isarani soal moda transportasini. Apakah kita naik kendaraan sendiri, naik sepeda motor, atau naik mobil? Atau kita memakai moda transportasi umum? Apakah kita berangkat pagi atau sore? Pakon trayek atap dalan na sihol tujuanta ai, kita harus memutuskan. Janah somalni, adong do panduan-panduan pasal pardalananta tene. Maka hanya ada dua pilihan. Apakah perjalanan kita itu mengacu kepada panduan-panduan perjalananta ai, arahnya ke mana, kecepatan berapa, dan lain sebagainya. Atap kita memilih jalan kita sendiri. Janah bapa inang hita ganupan, somalni, anggo pardalananta sesuai dengan panduan ai, maka kita akan tiba pada tujuan dengan selamat. Ai do homa age na sihol sobuton ni teks ni ambilanta on. Mardalan do hagoluhonta. Hidup orang percaya itu berjalan. Janah bani teks ni ambilanta on ada dua pilihan bani na mandalani pardalanan ni goluhta. Apakah kita mau dipandu oleh Tuhan atau kita tidak mau dipandu oleh Tuhan? Bani doding ni sikolah minggu ihatahon, ada dua jalan, yang sempit dan yang lebar. Mana kau pilih? Atap bani hata na legan, tidak ada jalan, tidak ada tempat yang netral. Seng boi haduasi banta memilih jalan yang sempit atau memilih jalan yang lebar. Hanya ada satu pilihan. Anggo ibasa hita bani Matius 7 ayat 13 das hubani ayat 14 ihatahon sonon. Masuki hanima ma horbangan na sompit in. Ai tahar do horbangan, anjaha bolak do dalan hu hamagoan. Anjaha buei do halak na masuk hujai. Tapi sompit do horbangan, anjaha etek do dalan na dompak hagoluhan, anjaha otik do halak na jumpahan ai. Tangkas iojur do hita selaku halak na porsaya, songon doding ni anak sikolah minggu ai, mamilih dalan na sompit. Age pe mahol do dalan ai. Age pe otik do halak na jumpahan ai. Maka prinsip orang percaya dalam hidupnya bukan mengikut arus, bukan mengikut zaman, tetapi mengikut Tuhan. Isobut do bani teks ni ambilanta on perbandingan-perbandingan ciri-ciri ni halak na manggoluh ibagas Tuhan pakon na lang manggoluh ibagas Tuhan. Janah isobut do homa, aha do uli ni halak na manggoluh ibagas Tuhan, pakon aha do uli ni halak na lang manggoluh ibagas Tuhan. Nini sonon, halak na manggoluh ibagas Tuhan na parlobei na so ra mangihutkon riah ni parjahat. na so ra jongjong bani dalan ni pardosa, na so ra hundul bani tumpuan ni halak sipanrisai. Pakon titah ni Jahowa do harosuh ni uhurni. Sai titahni ai do ipingkiri arian pakon borngin. Ai ma ciri, ai ma bentuk, ai ma hataridahan ni goluh ni halak na porsaya. Dia tidak mau mengikuti jalan orang jahat. Dia tidak mau duduk bersama-sama dengan orang sipanrisai. Tetapi hidup orang yang percaya hanya memberikan waktunya, pikirannya, pitah mangkarosuhkon titah ni Jahowa. Janah titah ai ipingkiri arian pakon borngin. Hidupnya selalu dikuasai, diisi dengan titah ni Jahowa. Janah na paduahon, nini bani teks ni ambilanta on, goluh ni halak pasik, goluh ni halak parjahat, tontu kebalikan na sinobut goluh ni halak na porsaya. Sidea mangkarosuhkon hajahaton. Sidea mangkarosuhkon horja dosa. Sidea marosuh manrisai pakon na legan, pakon na legan. Kuria na hinarga ni Tuhan. Tontu haduasi tipe on, haduasi jenis jolma on ada di dalam kehidupan kita. Adong i atas tanoh on, janah riap manggoluh, riap mardalan satu dengan yang lain. Haduasi saling mempengaruhi, haduasi saling tarik-menarik. Janah ai do konsekuensi ni na marsaor. Nini secara ilmu sosiologi, kita adalah makhluk yang tidak bisa hidup sendiri. Kita adalah makhluk sosial di mana ada orang lain di dalam hidup kita. Tapi persoalanni, kehadiran orang lain di dalam hidup kita sekaligus juga akan mempengaruhi kita. Ijai ma terjadi interaksi ai. Di sanalah terjadi interaksi, saling mempengaruhi satu dengan yang lain. Janah age haporsayaonta pe, Bapa Inang, keberimanan kita juga sering dipengaruhi oleh interaksita pakon halak na legan. Haporsayaonta ai sering terganggu juga karena interaksi kita kepada orang lain. Sering terganggu karena kita melihat hidup orang lain. Janah tangkas do idah hita, Bapa Inang, di tengah-tengah dunia ini, terkadang kesuksesan ai, hatuahon ai tidak menjadi milik orang yang percaya. Anggo hasuksesan ai kita pakai kriterianya adalah songon nini halak Batak: hamoraon, hagabeon, hasangapon. Kalau kriterianya tentang uang, kalau kriterianya tentang jabatan dan lain sebagainya, maka tidak jarang orang yang percaya berpikir tentang imannya. Bagaimana mungkin aku orang percaya ternyata lebih merana, lebih menderita daripada orang yang tidak percaya? Janah anggo ipardiatei hita, ternyata juga kejahatan atap boi sobutonta, ternyata juga orang yang tidak percaya juga meningkat i tongah-tongah ni dunianta on tene. Ciri-ciri halak na lang manggoluh ibagas haporsayaon ai, ciri-ciri ni halak parjahat ai nampaknya semakin nyata i tongah-tongah ni pargoluhonta. Holong ai lambin borgoh. Kasih itu semakin dingin. Kejahatan merajalela. Korupsi juga. Pakon na legan, pakon na legan. Tapi sada pahara na sinobut bani teks ni ambilanta on, Bapa Inang, haganupan pilihanta ai memiliki konsekuensi-konsekuensini. Semua pilihan hidup kita, mau percaya kepada Tuhan atau mengikuti orang jahat, orang fasik, semuanya memiliki konsekuensinya. Age pe songon na marbanggal kuasa hajahaton ai idah hita i tongah-tongah ni goluhta on, tapi kuasa hajahaton ai juga memiliki konsekuensini. Nini bani Rom 1 ayat 18: Ai ipatalar do ringis ni Naibata hun nagori atas dompak sagala jolma na so daulat anjaha na geduk, na mangambat hasintongan in marhitei hagedukon. Janah ai tangkas, Bapa Inang, isobut bani teks ni ambilanta on, igambarhon do bahasa goluh ni halak parjahat ai songon lapa-lapa na hinabangkon ni logo do sidea. Mereka seperti sekam yang diterbangkan oleh angin. Janah isobut bani ayat 5, seng tahan halak parjahat ai i lobei ni paruhuman, sonai homa pardosa ibagas humpulan ni halak parpintor. Konsekuensi ni halak na manggoluh ibagas hajahaton, age pe songon na banggal idah hita, age pe songon na merajalela idah hita, age pe songon na botang idah hita, age pe songon na jagia idah hita goluh ni sidea, songon lapa-lapa do, janah lang tahan bani uhuman ampa hapintoron. Pasalmen 76 ayat 8 mangkatahon sonon: Jombut tumang do Ham, mintor ise ma na pagjongjong i lobeimu bani panomboh ni ringismu? Ipatangkas do bahasa lang adong na tahan jongjong i lobei ni Naibata. Lang adong na tahan jongjong i lobei ringis ni Jahowa. Ai jombut tumang do anggo manggila Jahowa. Songon lapa-lapa, lang tahan ijongjong i lobei ni Jahowa, jongjong i lobei hapintoran ni Jahowa. Nai hansa hape, bapa inang, hajongjongan ni halak parjahat. Na gati idah hita songon na beteng, na gati idah hita songon na jago, na gati idah hita songon na jagia, na gati idah hita songon lang adong hurangni be, na gati idah hita songon na manrajai dunia on, ternyata hanya sebatas itu. Songon lapa-lapa hansa, lang sanggup, lang mangasup jongjong i lobei ni Jahowa. Goluh ni halak na porsaya, nini bani ayat 3, songon hayu do ia na sinuan i topi ni bah mardalan, na marbuah bani musimni, bulungni pe seng ra melus, anjaha sagala hinorjahonni manjadi do. Ibagas bahasa Indonesia ihatahon, ia seperti pohon yang ditanam di tepi air, yang menghasilkan buahnya pada musimnya, dan tidak layu daunnya, dan apa yang diperbuatnya berhasil. Kuria na hinarga ni Tuhan, hotop do jolma ai digambarkan seperti pohon. Lang hubotoh somalni bani tes psikotes, hotop do muncul gambar pohon. Atap kita disuruh menggambar pohon. Anggo ipardiatei nasiam tene, anggo ongga nasiam mandihuti tes psikotes. Selalu ada gambar pohon atau menggambar pohon. Nini, hanjai tarida holi karakter ni jolmani. Hanjai tarida holi bakat, minat ni jolmani. Hanjai tarida holi sonaha halak ai memahami goluhni. Janah bani teks ni ambilanta on, usih hujai do homa. Goluh ni halak na porsaya ai digambarkan seperti pohon yang ditanam di tepi air yang berjalan. Tontu gambaran on mangikutkon situasi tanoh na i Timur Tengah, na ijai botoh hita sangat minim air. Maka pohon yang ditanam di tepi sungai, di tepi air yang mengalir, itu menggambarkan bahwa Allah menempatkan kita pada sumber kehidupan. Naibata ai menempatkon hita, manuan hita bani sumber kehidupan. Halani bapa inang hita ganupan, pohon itu tidak bisa memilih di mana dia tumbuh. Kita adalah orang yang ditanamkan. Kita adalah orang yang ditanam oleh Allah di tepi sungai yang mengalir. Tontu tujuanni ai ma ase marbuah, bulungni seng ra melus. Tujuannya adalah bagaimana orang percaya itu berbuah dan tetap hidup. Tontu bagian ni Naibata domma ihorjahonni. Manuan hita bai topi bah na mardalan. Maka tugas orang yang percaya adalah, tugas pohon itu adalah menghisap, mengambil melalui akarnya, menyerap air itu menjadi sumber makanannya. Tontu sonai do age hita. Age pe domma isuan hita i bah na mardalan, anggo hita lang aktif. Kalau kita hanya pasif, kalau kita tidak mau menarik, menghisap berkat-berkat Tuhan itu, firman Tuhan itu, maka kita juga akan menjadi kering. Allah telah menyediakan segala sesuatunya. Allah telah menyediakan firman-Nya. Allah telah menyediakan keselamatan dan lain sebagainya. Tugas orang percaya adalah yang ditanamkan, yang dijadikan keluarga Allah untuk menyerap, menerima, memasukkan firman itu ke dalam kehidupannya, sehingga orang yang percaya ai boi marbuah, janah seng anjai melus atap halani aha pe. Anggo lang, Bapa Inang, maka kita tidak akan bisa berbuah. Kita tidak akan bisa hidup kalau kita tidak menyerap, menerima, mengkonsumsi air kehidupan itu, menerima Yesus itu dalam kehidupanta. Janah goluh ni halak na porsaya ai ma goluh na marbuah. Hidup orang yang percaya adalah hidup yang berbuah. Hidup orang yang percaya adalah hidup yang selalu segar dan memberi kesegaran kepada setiap orang. Janah buahta, nini bani teks ni ambilanta on, sagala hinorjahonni manjadi do. Apa yang diperbuatnya berhasil. Tontu on do na mambahen aha na sinobut bani ayat-ayat na parlobei. Titahni do ipingkirini arian pakon borngin. Karena kita ingin setiap saat kita mengkonsumsi firman Allah itu. Setiap saat kita harus terhubung dengan sumber kehidupan itu, yaitu Yesus Kristus yang telah menyelamatkan kita. Janah iujungi do ambilan on, Bapa Inang, marhite ayat 6, janah on do rimpun ni ambilanta on tene. Ai tanda Jahowa do dalan ni halak parpintor, tapi sai maseda do dalan ni halak parjahat. Bani Matius 25 ayat 46 ihatahon sonon. Jadi, misir ma sidea hubani na marparngit sadokah ni dokahni, tapi halak parpintor ai hu hagoluhan sadokah ni dokahni. Bagi orang yang percaya, jalan kehidupan itu menjadi milik kita. Tapi bagi orang yang tidak percaya, bani halak parjahat, nini bani teksta on tene, maseda do dalan ni sidea. Akhirnya, orang yang percaya, orang yang mau hidup dengan aturan Allah, orang yang menjalani hidupnya dengan berpanduan kepada Allah, dia akan mencapai tujuannya dengan selamat. Ai ma surga na gok hasonangan ai. Tapi halak na lang porsaya, age pe songon na kinsah ia, age pe songon na podas ia, age songon na lincah ia, ujungni lang das hubani tujuanni. Usih do ai, Bapa Inang, songon perjalanan i tongah-tongah lalu lintas. Ketika kita mematuhi semua rambu-rambu itu, maka kita akan sampai dengan selamat. Tapi bani praktek ni, Bapa Inang, age na idah hita, ialami hita bani lalu lintasta. Ada orang merasa bangga tetap berjalan walaupun sudah lampu merah. Songon na monang iahapkon ia. Janah hita na paimahonon dokah homa, songon na oto manurut sidea. Ada banyak orang melanggar aturan lalu lintas. Tapi marhite ai, maka terjadilah banyak kecelakaan. Age pasal aturan tentang kecepatan, lajunya mobil, dan lain sebagainya. Akhirnya mereka berujung kepada kemalangan. Akhirnya mereka berujung kepada kecelakaan dan lain sebagainya. Tapi nini, kalau kita hidup sesuai dengan aturan itu, kalau kita berlalu lintas sesuai dengan aturan itu, maka kita akan selamat dan sampai kepada tujuannya. Tontu selaku halak na porsaya, surga do tujuan kita. Tujuan kita adalah surga. Dan untuk itu, kita harus hidup sesuai dengan firman Tuhan. Manggoluh domu hubani titah ni Naibata. Janah titahni ai ma ipingkiri hita, arian pakon borngin. Maka hidup orang yang percaya, age i tongah-tongah ni dunia on, gabe goluh na marbuah, janah seng ra melus atap halani aha pe. Sai marbuah ma hita, sai pingkiri hita ma titah ni Naibata arian pakon borngin. Amen. Tonduy Napansing, ajari Ham hanami mangarusi hataMu. Pargogoi hanami mangkagoluhkon hataMu. Janah jagai Ham, ondingi Ham hanami humbani hagogohon ni dunia on, pingkiran ni dunia on, na sihol mangago haporsayaonnami, na sihol malembangi dalannami, ase ulang hanami das hubani tujuan surga hasonangan in. Ibagas Kristus Jesus. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Anjaha ise na mardalan ibagas hapintoron, hubani do patalaronku hatuahonku. Sonari, ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhurnami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, isombahkon hanami do hu Bamu na gabe galangannami, dirinami pakon humbani hinadongannami, na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na sinombahkonnami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhurnami marhitei TonduyMu, ase lambin ididah, ibotoh, janah ihamalaskon uhurnami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubannami. Ajari Ham ma hanami, laho mangondoskon galangannami, na patut galangkononnami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-eleknami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni uhur. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni uhur, ulang bahen na sambor. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa, Naibata Zebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Salom ma banta haganupan, sai andohar ma goluhta, selaku siirikkon Naibata, goluh na totap martuah. Janah totap hita manggoluh ibagas titahni, ipingkiri-pingkiri hita titahni, arian pakon borngin. Ase bani nasiam inang bapa pagori ni kuria, pajumpah hita use bani ibadah age partonggoan sonai kebaktian Minggu na sihol roh, na laho ipestahon hita pardingatan parroh ni Tonduy Napansing. Sai titah ni Naibata ma na totap ibagas pingkiranta. Salom, horas ma banta ganupan.